एडिसि चंगबारिनि बुथाइ बुसकांगो फाइकेनो त्रिपुरा हास्टेनि हाथाइनि थंरंगो जेंखा कतालखे बाक्सा बाक्सानि याप्रि नwichichar achukthai bisingo nwichibrwi achukthai mankha Tipra Motha te kaibrwi achukthai mankha BJP achukthai गोबां मानै Tipra Motha sakangmani obo chongmariwo koplai angmani simia Tiprasa amjaini thongrungni khorangno barjawo naharmani seklayo DJPni chongbarini Bataimungo haino hai Hathaini thongrungo yafangyarung songjawi bachaka Tipra Motha Nwichichar achukthai bisingo nwichibrwi achukthai koplai angmani obo lekhamariwo simi banglia thongrungni khorangni bukhakteibo kaisa juda angkha o chongbarini Batai manma phulukmariniwo edisi amjayo lukurokni gosimu tabuk Tipra Mothani buskango o koplai angmani uklogo tongo wansuk mungte naharmong amjaini tong halokno tiyei choba te Tiprasani sinimung rugui thongrungo samung phulukma sinai nukai rokni wansukma Tipra Motha thongrungni khorangno buskango tubumani obo dadak sidak Hathaio butarstrokni khakamung sanmung te sakni bisingono hano naikolna sungmungno yakrikha haini bagai srai budbokso nukjakha abo de babaisa Bharatiya Janata Party kaibrwi achukthai koplai angphano obuthai borokno khoraimung dile wansukjakha thongrungno ti sinai nukai rokni bisingte bebak achukthai no phan thamai ma batai lekhyate kisisani bagase koplai angkha edisi amsayo borokni tongthai sakangni slai kisa amjokni biskango klaikha ya phangyarung grak phano butar sokno sotonei toni mania khobbu baro o chongbarini te kaisa nangkukmani bakhak angkha board phenlaimani gobang kukno Tipra Mothani batainai rok gobang manai koplai angkha obo batainai ni phan puriya sakni phanno bisingtei thepamo obo thinango haste thongrungo kotorno juda makhang tubui mano hinibo wansuk jakha hapong hathai kitingei tabuk koplai angmani tongthokmung nukjakmani obo chongbariwo koplai angmani tongthokmung ya obo kaisa thongrungo puitu tongmani phulukmungse haifano okhakamungni bisingo tongo naikolna teidulani krak samu tabuk nailai thai lukuni oko himung busuk jorate samung phulugui mano Tipra Motha Bureau Report News Now